can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan dun theknei abangphu abangphi angbong pen akehai Vijonson Teron lapen ke akehaipi Jonmoni Rongpipi. Alanglitum banghini penang an Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan pon rapet ilitum kadokave sitame thek pon-ik longlo. Lasi alanglitum banghini sitame puthot non akimi Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan pon rapet ilitum kadokave sitame puthot thek pon-ik thulongji. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam kachetangklong Karbi alunjir kelun theknanei alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Threshing Tisso lapen ke lunsepi Dipsikha Rangsal. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong sorsi nangkelang dun ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso Lam Kanarjan amen lake Dumra Animsopi. Labangso alunjir alamthe lapen ke ate-ot kepidun abangphu atum lake akehai Longbir Terang lapen ke akehai Biren Keleng. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethangklong music pidun theknei abangphu akehai Amit Rongpi. Alangli lake Nongklar Studio pen. Labangso Lam Kanarjan along mohor kenepdun abangphu mate Director of Photography abangphu lake akehai Montu Kro. Labangso Lam Kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon-iklo lapen ke ilitum kadokave sitame labangso Lam Kanarjan prapjin pen KH Production YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan sitame lang-ik mepikji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso Lam Kanarjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik ding lonang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kaike ta kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.